40 euro, 50 euro. Però formalmente penso che sia più Stato che debba farlo, non noi.